Unobhala we-ANC U-Fikile Mbalula kunye negqiza le-ANC bangene umzi nomzi e-Qonce bekhankasela ulonyulo oluzayo. Eminye imizi eliqela elingene kuyo iquka umzi wosapho lukanowanzi Ndondo kwa-25 eZwelitsha. Indlu kaNdondo yesibonelelo zange yakhiwe oko yaphelela kwisiseko, nto leyo eyenza kubekho ingxaki yokuxinana kwelityotyombe yahlala kulo nabantwana bakhe. Iproblem yalapha abantu bale area bonke ngo-1996 xa bebesakhela izindlu abenikwa imaterial umntu azakhele ngokwakhe azifunele umntu wokwakhe. Umama ke umdala akakwazi ufuna mntu, sonke ke siyazazi imali zamakhaya, waphela yena eshiyeka ngolu hlobo engakwazanga uzakhela indlu. And le area behleli kuyo yi-area ethi xa kunetha ibe rongo, indlu ezakakhiwa ingasi-accommodate loo ngxaki yamanzi kule area. Umbalula wenze isithembiso sokuba kule veki uza kuqalisa umsebenzi wokwakhiwa kwendlu kaNdondo. Njengoba sihamba nje ezindlini zabantu, uMamtolo sizamnceda agqibezele le foundation. Kule veki izayo kuzawufika abantu apha bazokwakha le ndlu bayigqibe, ngoba uMamtolo yivota ye-ANC, yi-South African ethanda izwe lakuthi, uxabisile uThixo kakhulu. Sizayiphakamisa le ndlu yakho. Ndakhulela etyotyombe. Namhlanje njengoba sihamba apha sizawufumana noba lamakhwenkwe ethenda la eFerrari sizawafumana azogqibezela lo mzi kaMamtolo. Lo mama uneminyaka engama-74 wabantwana abane uthi yena nosapho lwakhe baza konyula umbutho omnye ngomhla wolonyulo. Wonke umuntu olapha ngaphakathi ewe ndim nabantwana bam abane siyavota sonke apha okanye bavotele i-ANC. Kungoku nje uNdondo uhlele ethembeni lokuba esi siseko siza kuba likhaya lakhe kungekudala. NdinguYamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK ndiseQonce.